Silibandla lonke likaKristu elizweni lonke, sidibana namhlanje ngombulelo omkhulu ngokuthululela kwakho uMoya oyiNgcwele kubadisipile. Ngale ndumiso esiyenza kule sekethe yaseFalls Bay, kule njikalanga, sibulela ukuphefumlela kwakho ngoMoya oyiNgcwele abaprofethi bangaphambili nokukhula kwebandla lakho ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Kananjalo sikhumbula ukuba uMoya uncedisana nokuswela kwethu amandla. Sithi sakungayazi eyona ndlela singathandaza ngayo, kuthi kweso singqala sethu uMoya ngokwakhe asithethelele. NoThixo ke oziphengululayo intliziyo uyayazi iingcamango zoMoya, kuba kaloku uMoya uthethela abantu bakaThixo ngokwentando kaThixo. Amen, amen.